regarding Dwayne Dewey Scarlett, Janice Queenie Scarlett husband. Dewey will be making an announcement soon of the expectant of a child. I also saw Dewey never settling down in no relationship at all outside of his marriage. And he will eventually return to his wife, Queenie. But when he decides to return to her, she will reject him, as her heart of love for him will become a heart of hate for him. Dewey will be mocked and despised by the media. Enjoy your time now, 'cause it will be cut short, because your fall is coming, and I seen it that it shall be great. If I was in your position, I'd make a U-turn and correct certain things and let God lead you and your wife's life. I make a prophecy last year regarding you and Queenie on my live Facebook feed. And as I said, I'm gonna say it now again. You and your wife will make it if you make your platform, Queenie and Dewey, if you make your platform to glorify God. But once it is to glorify anything or anyone else, this is the result that you will feel. I'm only a messenger. I pray you take heed before it's too late, Dewey. I'm praying for you. Shalom. Scarlett. Queenie, the Spirit of the Lord showed me you in one of the biggest disgrace you'll be involved in soon. Queenie, it's time for you to repent and give your life to the Lord God, because all out there for you is sin, shame, and disgrace. Repent from your sinful ways and give your life to the living God, because He have a lot of work for you to do for Him, a lot of souls to bring to Him. A lot of things is required for you to do in the kingdom of the living God, Queenie. This is why you cannot function in this world without God. You don't see? Your life is a mess. It's only God can help you. No one else can. No obeah man, no juju man, no voodoo man, no evil man. Only God can help you, Queenie. My dear sister, the Spirit of the Lord said, "Turn, repent, and come to Him. He have much for you to do." I hope you take this warning. Shalom. Be careful. Danger is ahead. Seh, "Amari, are you gonna be on Baddies?" Seh, "Amari, are you gonna be on Baddies?" Amari, are you gonna be on Baddies? Say it again. Are you okay? Say it again. Amari, are you gonna be on Baddies? Say it again. Amari, are you gonna be on Baddies? Say it again. Yuh haffi go ask mi a million times. What? Mi a what? Mi a what? 54? Yeah. Di bloodclaat mi a do pon Baddies? But you the real. Are you fi go pon Baddies? You the baddest chick though, for real though. I beat those motherfuckers in an instant. Dem nuh have experience. Suck sour pussy whores. You understand? Amari beat the whole of dem in an instant. Fuck we, yeah. Cool Spice and Shenseea, bout dem a judge. Go judge unu pussy. Because as big as unu seh unu inna bloodclaat dancehall, no man nuh want unu. No man a di first mi see two claffy seh dem reach so far and nobody nuh want dem. Ask mi again. Amari, do you wanna be on Baddies? Amari, do you wanna be on Baddies? Mi bloodclaat, dat soft. Dat soft. Look pon idiot Shenseea, dem want fi be judge. Shenseea, di most yuh can do a cook oxtail. Gwaan go cook dat shit, bitch. Gwaan cook oxtail and then learn how fi ride a dick, bitch. Stupid hoes round here. Yuh after nuh can bloodclaat judge mi. Imagine if mi ever go a no audition and yuh know seh yuh nah judge mi, mi kick down yuh nuh bloodclaat. Judge mi pussyclaat. Who yuh? Scooby Dooby Dooby Doo, who yuh? Judge mi rassclaat. Who can Shenseea judge? Bitch don't even know how to dress properly. Bitch. Judge mi bumboclaat and fucking Spice. Yuh need fi go face judgment day. Yuh face it di other day, yuh know. And yuh mama cry. And yuh still nuh done face judge. Judge mi bloodclaat. A wah happen to dem idiot round here? Amari nuh need fi deh pon no Baddies. Amari a go a Nollywood, bitch. Bitch. Nuff a unu a run up and down and nah get pay fi weh unu a do. Unu just a look bloodclaat hype. Can't steal my hype. Mi just land and about fi take off again. Dem a try fi outdo mi. Outdo mi bloodclaat. When dem see mi go a Jamaica and dem see how di people love mi and mi so popular, dem start post video like mi. But it's not the same. No, it's not. 'Cause there's only one star, bitch. Only one star. Jamaica, I love you. I love you so much. Waiting for my luggage. Look like di pussyhole dem, yuh know, call immigration fi stop mi from go through. Immigration don't ever ask mi one question. How di fuck yuh fi ask mi a question and mi live here fi wah? Let me ask you a question. Who bring you come America? How long mi deh? Mi deh fi wah? 30 odd years. Weh unu a call immigration for? Unu a idiot. Real idiot inna real life. Mi see some people weh did help mi, yuh know, inna hard times. All of a sudden, mi a get a message. Unu a beg mi money, like unu feel seh mi owe unu something. Unu did help mi when mi was down, yeah, but mi nuh owe unu nothing. Because at di time unu help mi, mi send forth blessing. That's why unu live this long. Yuh understand? Come outta mi WhatsApp. Mi nah nothing again. Nothing. Nope. 'Cause unu a live offa mi blessing. Yuh nuh smell money round here? Yuh nuh smell money? A nuh fi unu. And then somebody gonna lie how fans ask me for money in Jamaica. Mi nuh haffi give nobody my money if I don't choose to. A one guy ask mi fi money a Jamaica, and mi nuh know him from nowhere. Yuh understand? Him just see mi and seh mi a big artist, so mi can give him something. A wah fi go so? Nothing nuh go so. Not a thing go so. Yuh understand? Mi a big artist with 13 children and grandchildren. Don't come to me with that shit. Dem nuh easy. It's like when dem did want mi fi bury Bob. No, nuh easy a bloodclaat. And him never spend di latter part a him life with mi. This mi di whole time. And mi fi bury him. Mi. Mi Amari. A wah fi go so? Nothing nuh go so, bitch. No. First of all, a di worst thing when yuh invest yuh money inna funeral. Yuh go broke, broke, broke outta this world. So di dead go down inna di earth a same way yuh money go with di dead. Yeah, real thing. Haffi careful weh yuh do around here, yuh know. I tell yuh, man. So I wonder what Amari up to now. Amari up to nuff things. Mi waan spend 3 day inna mi bed after mi operation. Mi deh pon pain tablets. So, yuh know, mi a run up mi mouth now. But later, mi nuh want no tablets. Mi waan just go and feel di pain and deal with it. Nah, no tablets. Mi don't like tablets. And get 3 day rest. And mi waan fi siddung and reason with di Almighty. Yuh know, spend some time with him and go back to mi quiet life, yuh know, and deal wid my pussycat. He must really miss me, Zoe. And then my granddaughter, Skylar. I know yuh miss grandma, so mi just waan go home and become grandma and Kitty. I adopted Kitty, so Kitty adopted mom. And just be me and sit down inna my bathroom and talk to my goodies, yuh know, and just be appreciative fi life while I'm watching myself trending, bitch, and uploading videos, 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 'cause we have dem, yuh know, galore. Mi a go feature all a my fans dem weh mi tek pictures wid, weh mi do videos wid. Yuh know, mi want dem fi just light up my page. Thank you, guys. It was nice meeting you all at Montego Bay Airport. We turned the whole thing into a fiasco. We end up having a party at Montego Bay Airport. People galore. There is not a soul on the face of the earth in Jamaica that don't know Amari DJ Mona Lisa. Not one soul. Big difference from when I went to Jamaica the last time. It was major, but this time it's major, major, major. And I gotta say thanks to Sting. I gotta say thanks to, what the one weh mi kick down, RT? On Stage. I think all of that add up. Right? Yeah. A yuh fi go and be baddie. Yuh bust dem ass, Amari daughter. Bust the whole a dem ass. And run home wid the trophy. You had to audition. But fi tell yuh the truth, I don't wanna promote war amongst females, especially physical war. You understand? This is not the time for it. You know, I wanna promote love and unity, so you will not see me as a part of that. Mi nuh inna that. And Chancy, mi nuh care how much money the promoter dem a pay fi promote your song. That's trash, bitch. Big time trash. Bitch, I could never go to Kanye West. Bitch, you sat down beside Kim Kardashian man and made two songs. Weh yuh a do back yah so? Wah happen to yuh? Weh yuh a do back yah so? A try fi get a likkle hit, but hit and run. A go hit and run pon yuh bloodclaat. You cannot use us, bitch. Hit and run? You wanna come and get a hit and gone again? Come on, bitch. You might as well give up. Can't use Jamaicans. Jamaicans know real love. That's why they love Amari. They say Amari is humble. They say Amari is real. Real love, do, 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 bitch. Jamaicans need real love. No want to hit and run. Real love. Wow, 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 wow. Jamaicans want real love. Bitch. Hey, yuh coulda cook up yuh oxtail round yah so till Jamaica nah hanker fi that bloodclaat. Bitch, yuh better bloodclaat switch. Come with a new strategy. And Spice, yuh coulda get out of the blue wig and put on black wig. We still don't see yuh as a businesswoman and we still nah buy yuh book. A the first book mi see flop so fast. Bloodclaat. It flop like her drawers. She did put out a clothing line, yuh know, and thief the people dem name. The clothing line never go nowhere. I know what, want fi steal Amari and Jada Kingdom hype. But she a get together with Chancy. Two little bitches sitting on the wall. One named Peter. Fighting them. One named Paul. Okay. Dykes, dykes, dykes. Two little bitches. One a groupie and one, oh my gosh, tough na bomboclaat. Ikes, ikes, ikes. Two little bitches sitting on my wall. Want likes, likes, likes. Mi a go hit the studio. Hey, I'm about to go home, another 1 hour fi reach home and stuff. And ladies and gentlemen, I'll see you tomorrow. Big up to the ghetto child, all the ghetto people dem from Jamaica. Big up to the middle class with dem Stocious English and everything. And they're like, "What's up, Amari?" The one dem weh fly up more time and fly back in and have the good up, good up man. Him nuh really up deh, up deh, up deh with the sexual healing, babe. But guess what? Him pay the bills. What can I say? And in the meantime, you just sit back and watch Amari. Gwaan now, gwaan now. Yeah, sit back and watch Amari. What would you rather do? Okay? Hmm? You'd rather somebody who has Shani, go. Go tell it on the mountains, over the hills and everywhere. Would you rather men with sexual healing or who pay the bills? You ain't need no sexual healing nowadays. You just get a dildo, bitch. You know seh mi never use that thing deh though. I hear the name, but I don't exactly know what it is. Because, you know, Proceed to the ticket counter. Breeze Airlines terminal B. Okay, I gotta go. This phone don't have service outside. I'll talk to you guys. I'll holler at you when I get home, okay? Bye.